Wanite Masweta mwana Bobyo Masweta na tate la hange Wana loza na tate la hange Nilelo Wana Bobyo na tate la hange Paka hawa hansalaba Imwaga potelo mwana chenja Sisebro record Wananita mwana Bobyo Nunu mwana makele mokamogete Ebe live nyenda bukamola Abiki bamanele kukwitana Bobyo Kagere mirimo ya mwanoko Helo na tatila hangolo gendo Nasika halika potelo mwana chenja Hali mwalimu boganga wansalaba Omna namba moja ya inyonga Haleta ya wanafunzi wa barosomera 225 Chele safi Bobokota wisebo wansalaba Mwitimu mafunzo Wanafunza mwalo someraga Chele safi Bobokota wisebo wansalaba Mwitimu mafunzo Wanafunza mwalo someraga Obokota wansalaba bone na faida Hange bokenja kesita Mange bontela jale asita Ea hajasine sita Elen tumba jali tola hita Togi mlagola bomble na shita Atatula gimiki zugu na shita Kochemba ngoko Atena shitona mara Yako sunirija ele salaba Ole peja wasatu Abafanya biashara na wale mai Bale sabira salaba Yako sunirija ele salaba Ngolishi wakwa buganga Ilombeleti ole lifunya Ogole nyesho unagama Wananita mwana Bobyo Wana injini ondingo nene Babu kapotelo mwana chenja Odizande kwizoka kukyo ya maragobeta Mana nakusa kapyo ya betenuma Mayo mkumba wanalokelesha Ube ulinkyo ticha gete Ule wanene ni mumuri alenga nililaka Ajini juhuti jingwa kubetela buganga bonsalaba Sokokuse nyota ele kote sonda Ogun salaba ele kwe misumba Abeyon salaba kote na mpengi Baleto jampa gana walengi Mwali mga botelo ade ningi Mnoshi kongo kwale na lubango Mayo omwano kelesha nkwimba Ongeo maticha Okela kama yo wahemba nina Lemina botiko Monde sita safi tunaona vitendo Olo yako ilwa ohaya wolongo Ole jiza goko le na mipango Koja guju somela ole na malengo Na hakaya yako komaga mijengo Odido fatela balongo Ulibuni mbinu safi Boga serema mgahama Eyaga gongwa Ale mwana lama Onyeshi mwakangima Oga ju somela Ulibuni mbinu safi Boga serema mgahama Eyaga gongwa Ale mwana lama Onyeshi mwakangima Oga ju somela Eha hama tunda tole kabona Mwaka potilo ya vela Ikalewa yombaga rimela Aleka miliyongosha ederimela Naleke kumbu mwizo kela wanafunzi Yabo mwalo somela Tale 15 Mwezi wa 10 2025 Jaki wakosha mkapambane Tale 15 Mwezi wa 10 2025 Jaki wakosha mkapambane Iti mwana neka kwenga tabola ya uyui Nilo mwamala Wenge mwana waona ogo mwa matondo Mwene namba moja ya inyonga Ale ayuni frida mwana shija No happiness mwana shija Mwazwala gasale mle pandira pole lelo mwitimu Mwazwala gasale mle pandira pole lelo mwitimu Msangwa na sumani Ubuganga jaki muganga lile Mwakindile wawa Ubuganga jaki mugazingatie Yemone familia mwamse kabotelo Namono shija kabotelo Pamoja no nyamate kabotelo Juma kabotelo No Anastasia kabotelo Anthony kabotelo No Nema kabotelo Namono no mayo mwenga Ungana Charlesi Mwene mwenga Mote mapole pole Ahale ni mori ya kutaya wahemba Ilene ni mori ya wanu watitwele Hamureli wanakine hobebe Tole samba mana zengo Tole cheka kunote mpake keno Chele safi Bobokota wisebo nsalaba Mwitimu mafunzo
wanafunzi mwalosomeraga sherehe safi kubukota wisebo nsalaba mwitimu mafunzo wanafunzi mwalosomeraga obakota bansalaba bomina faida hange bukinja kesida mange bontera jale asida eya hajasire sida elentumba yantola ida zogimlagola bomlena sida atatula gimigi zoguna sida kochemba ngoko atena sidona mala yako sunilija ele salaba ole peja wasatu abafanya biashara na wale mai bale sabira salaba yako sunilija ele salaba polisi wa kwa boganga ilombeleti ole lifunya ogolenyesho mnagama bebe nyeshi mnagakongwa ya gahama aleko shukuru sana mwanafunzi wako kabotero mwanachinja ogoshisha sehemu gede oloniete bebe nidodosha ndakajaka na haha kimba bamayo ababona bizokolo bamwe mzeka botero amona ko happiness shija no kamwe nyamate no kandi nyamate no bundala nyamate no amina shija no shogoro ngwalela no masaja ngwalela bizokolo bana mzeka botero umwana chenja walwa wananita mwana bobyu ababona bali mbiye no mzeka botero ababasa manija idarasa lemokete bebe no simana sirasi mnashama ya inyonga amuna gomembe kwesa wenga tabora ya makibo pamoja no kashinja mwana toto mwana mnana pamoja ya inyonga amuna gano shigera no benza wenga changombe inyonga amuna goku ya maganga wenga yuze inyonga pamoja sana no devota charesi mnashama ya inyonga olozike kamfisha oke kwa lenzani au pimo kwa magari shaho umoja mwa devota hale ticha waganga wansalaba upanda pole pole mayo devota ongo tisha hakeke namona alitara chilombole cha balongi nongwene na alenzani teka msisi pamoja sana na usongo mamalaya ticha nawe oboganga bonsalaba yelaga amtakijani namba ya mwalimu oboganga bonsalaba ukapotelo mwana chenja andikaja 0738 23 51 alama 4 andikaja namba ingia andikaja 07 53 97 0780 kompandeka naona wanafunzi wa mzeka botero waliohitimu mwaka 2024 namona go nika mwanangasa mna namba 1 inyonga nomesema toka nomwene mna namba 1 inyonga namona go nyamate joni mna namba 1 inyonga namona go Andrea Femu mna kisherere nkenga Tabora pamoja sana no Jackson Masanja wenga shama ya inyonga opanda nemona ge kamati ku ya sherehe namona go mwenye kiti upetelo shilingi pamoja sana no katibu wako ya Samson ilokwisha wapi wajumbe namona go pili kurwa pamoja sana no pesa bahere wapi mwazibu namona go shija madilisha pamoja sana no unea luhende wapi kamati ya maadili wapi Rwenge Mahona pamoja na msaidizi wake Musa Asumani pamoja sana no Lukuma mwanalo Kangela nemona ge kamati ya msosi yani chakula namona go mwenye kiti Oseta Makwata pamoja sana no mwana maganga baba mwana Samueli Lwingi nemona ge kamati ya ulinzi wapi kuro madoka ubebole kamanda yani ninzi don jumbe oko Sofia Seni pamoja sana na Rehema James pamoja sana na Maria Lwingi wapi kurwa Kalulu Shija wapi kamati
alitona magana mwana kalamu pamoja sana nongelela namwana kango sambuka kumwa maganga pamoja sana noshimo kabaloki nomabula sumuni shilolo wakumwa maganga namwe namwana kahange nomseveni mwana mpogolo goja omakerati gapia namba moja abona tumo kumtaja mzidishi kiashi watoko wane mana likati nangisha na shabi kione getari tanandele ya Charles pamoja sana no Hamisi Osongo no Juma mwana Osongo wapinda kutoka Tabora bebe seta magwata ahona emelaka ya nyozungusha nsosi chini ya pua yani kitita nali enigote nangisha getena kolwane fundi gete ogotenga numba alitana shija makarama pamoja sana no doro sameke bafundi basumba bebe bose pole sana ya kwilongele nsumba mwichane hayo ni mapito tu Yes,